Сразу в нескольких населенных пунктах Гамурзееве, Пливе и Насыркорском завершена реконструкция кладбищ. Все работы велись фондом Микаила Гуцериева «Возрождение». Заменены плиты, благоустроена территория. Подробнее расскажет наш корреспондент Адам Мережков. Место захоронения располагается в административном округе Насыркорском у федеральной трассы «Кавказ». Это первое из 3 кладбищ, открываемых в один день после реконструкции. Сразу бросается в глаза, как заметно изменился облик всей местности. Работы выполнены за счет средств фонда «Возрождение», созданного специально для Ингушетии президентом группы «Сафмар» Микаилом Гуцериевым в рамках договоренности с главой региона Махмудом Али Калиматовым. Дальше Махмад Дохдихана, Хаях Юэлдихан, Микаили Гуцериев. Микаили Пачахадихан, Шелбарта Болждихан, Штхабяхкадихан, Хабейтаби Болдихан, Ялриас Холцандихан. Вей Дейш Дадухдиш Метик Eggerdihan, Вейндихан, Буч Метик Мирдихан, Вейдихан, Шадихан, Хозбя Болх, Диненадихан, Дикбя Болх Бодихан. Yer oz metal dihan, masna habeitab to je boch dihan. Dal shi di ruzqa so waqul dihan. Истории обоч хамдятсар, дал абу сад отсар. Жаа геттер ни хозни яй, нисху яй оз. Жаа метик той яй, хал иштятсар. Хажа хозни оз ялш. خوز بلا أسفل بود کشمش چونا متک پارت خو گوشته پار های دیات أسفل بلا کشمش شواجت عندي حتوا دیات خوز بوخ بحبير ديال رياض خول مسند. Рабочие проложили асфальтированную подъездную дорогу в ворота тут с 2 сторон. У каждого подъезда предусмотрели парковочные места, освещение по периметру. Уже внутри проложили тротуар, построили 2 отдельных друг от друга дома с молельными и комнатами для хозинвентаря. Полностью поменяли ограждение на новое. Сейчас здесь высокий бетонированный забор. Территорию расчистили от сорняков и колючек, разровняли площадь, заменили и отреконструировали многие могильные плиты, которые с течением времени приобрели ненадлежащий вид. Все благоприятные изменения, произошедшие здесь, по-настоящему тронули собравшихся тут, среди которых местные жители, уважаемые старейшины. يرك إن ترمي دخل كش دخسك حوار ما تسوي داخل من ضمن كيش دوس كش بيش دواسش قطعة هو يبي ريسبوبليكي يبي يول ونزيج حماج لامي لام غلاج ابن بليني ديون إذا كريبس بول خد ديون شاء قمن يحيى سوق ما دد السما يرقص حوال بس أن شنو يبتشها ديون ير ثانية خلرا ديون صن ديون بعض ياش شاء رياض تخبر خل مسني. Масштабные работы по реконструкции мест захоронения охватили республику с 2023 года. В рамках первого этапа было отреставрировано 42 кладбища. Благоустраивались как мусульманские, так и христианские места захоронений. Второй этап стартовал в апреле текущего года и продолжается по сей день. Попутно благоустраиваются мемориалы и памятные для ингушского народа места. واحد دوش حمداري قطري وصف مار يقي هابين بتشع تاني صبرت به مخ موضوع كشمش توادج ملاتير поэтому كشمش توادج لات كشمش حتى وجه نياقش توادج لات جو بول بار بير دل ساو دول تا درس خل حتى نياس كيرت لار خدات ونياس كيرت وور كشمش ده وور كشمش اوخشر توادج انت سوق ساعه توادج اوخشر يلخش توادج بدر وسحمل دي هم وتينوش دات تغر وأدينا لامز دي موتي جاي أغر وأدينا إنفنتار عوتي موتي جاي أغر دوق فرغتونش حياة أغر وناخا موتي جو خذ موتي جاي خذ بديك بولخ بابوس القابو صاد ولتار مالو الحمد لله مالح دولتار. А вот кладбище в Гамурзиево располагается в районе, именуемом в народе крепость. На первый взгляд и это место захоронения не отличается сильно от предыдущих. Рука мастера чувствуется повсюду. Но именно здесь, с апреля текущего года, был проведен невероятный фронт работ по благоустройству кладбища. Местные жители хорошо помнят сломанную ограду, завалившиеся могильные камни, кустарники и деревья, заросшие кругом. А в непогоду провести здесь похоронную процессию было настоящим испытанием на выносливость.
يرد حد ديونه الدنيا مسلو تراس حلو وش ديون أدم سوتش حيش والله دير شو حمدير تودين دادل تنساخ يا غزل إنسان بركل يا تود ديش ديونه تكون دا ديونه دنيا ورسي أزقوت بوخش مت يا تتعلمش يا حم بعدين داتسون فيجك دوز عندي تتعلمش دين داتسون شو نشنا ديونه أس أرميني دسامو مقدنا لين تقوسو والله ديار سوق تزوج سوفيتكي سويوز كان تزوج متكي سايات يحم ديون والج دوتش وقصيت عليهم مشانش انتو ديون بروغرامير يفدر اشت ديون دوخ حمدي $1 ديون اشت ديون وتخسق اشت ميكا على سق وتخ ديون اشت ديون تو حبيت انا ديون اشت تو ديج حمد تغير انا اشت القميص هذا دمبغ تابواش يرد دين دالج او ديتش دي تادا دوتش دا شي قابل صار دولت يبوغ حبيتشر يا حبيتاتشر كوش مش حاجة خنوسة حلقة كارت جاتر تغي بيرج قمت عليه وريتش خلي لرسقه دوهان شو خوش شو خوشني يايسر شيء برتبخه بتشع اسمك شو جيل ده شادال بركت دولتن دال قابل صار دولتن ويورت باش ناخه شو بركل وال شرياز دوشتي побяби والله داد حاج سوي حتى يحبان اللي سوي شاشكر حماش هذا واقش فديش انا بولحم بابهار والله باب يا راس خلا عمصني ميكا لا يا خل بلي دلي ميكا بعد سيد وبلدو عمل عمل ده باتشات باتشات شي باتبوش هذا عملي يا خل ميكا لا يا خل Вести репортаж о благоустройстве кладбища, в принципе, мы могли бы, остановившись у любого места захоронения по федеральной трассе. Реконструкция и обновление коснулось каждого объекта, и куда бы мы ни направились, жители близлежащих домов спешат выразить благодарность инициатору богоугодного дела. Так было и здесь, на родовом кладбище Аскановых, которое территориально располагается в селении Плиево. وقمن سي حال دقاتسو ناقت سان دادش كش مجدير وناقت سان فيدرالي نقبير وزمس قمن نخل يلوص على داق ويغلغ قمن يحيي يكش مجدي يرخص توادي وقمن ويغلغ قمن يحيي اي كش مش توادير يعني شي يحيي تري شي خيتم بيتري حاغل دي تري زبو ببارتو زمو سقوي قمو سيدي دي سقوس دال شي ازميكا مو بوش بودي ناخذ دقه حب قمن دي أزميكا ده شي داق شي نانق شي واقع دقواشتر دال قابل ساعة دولتسن دال يسمن بيقم بولتسن ديان شابوه بتصو بيا دخ نياغ دق وز دقاتسو يرج ميحكا تخذا كشبر ده واخ بركو وال تيبن ناه يورت ناه بركو وال واخ وي ميحك ديان كلماتو محمود علاء سنت برت بينش ميكي علاء قتري صار يرجع وعشا يلا صار توابن بركل ياهو تواشكر شو الله غدي هنا وميحك ونقدون حالت يحمل والش ناخا برجوش ده سيلي بولخي نوخشي بولخي قبر بولخي يكشمش جوش ده ديك دي هون وز بيع بولخ جوش به Удобства для посетителей кладбища созданы максимальные. В помещении для хозинвентаря собрано все необходимое для проведения похоронной процессии и для ухода за кладбищем. Навес уже установленными скамейками соединяет помещение с молельной комнатой. Создали парковочные места с уютным выездом на трассу. Внутри проложили тротуар, который ведет к могиле первого героя России, генерала-майора Сулумбека Асканова, вписавшего свое имя в историю военно-воздушных сил как рыцарь неба. Асканов Салман Сутаркович, он сумки ваш. Асфадар Альшем, шейх Хозбарт был президенту Микаэл Исаз. Хадиахам мдир, укол дикадиахам тақдат. Зиножды ламыз демотики картия гуна ши мудар халят. مسنين بوخوست مسنين بركو خلقهم ديال رياس خلق تودلع مشتر اي تودلع مشتر يرجم تودع مشينت كش شرط نيش دات شي مولدو هم حدات وخست ايش بو قاچم بولش بي شي مولدو هم دول وخست داج مرزات عم لابوس جميكال قاستا لوسون جودي هنا زاد حاش بين بالجلات بحالين قلت بعد دس حال دوق بعد كده تميكال رزقم بركة ثانية سو حدنش شغدي وشل خن اسحمت دول يا ديتري جان زامش الله تور ماجيك درس تهن صديق اخيتم ثانية سو
دقروس صدعة ضغط شيروس قنصدي دال سنة بركة سواق بومتيجا الماجيا أو بس بومتيجا قنصو دال ماله دوتسن دال دو خاطس ملتي هذا تلقي او پلنگورتاج پلنگورت башнаха پلنگورت баш бусулнаха до хода сгуз микел. Всего в текущем году планируется открыть после реконструкции 25 мусульманских и 3 христианских кладбищ. В планах охватить все кладбища в республике, а их более 100. Адам Мережков, Султан Булгучев, Магаз 24.